Aannguaq Jeremiassen, Qasigiannguaneerpunga. Qassinik ukioqarpit? 24. Tassa najugaqarpunga alliartorlungalu maani Qasigiannguani. Siullermik meeqqat atuarfiat naammassisakka efterskolemikuuvunga ukioq ataaseq Danmarkimi. Taava ukiut pingasut Aasianni GU atuarnikuuvunga. Taamaaleriarlunga niarfissuarmi aallartikkaluarnikuuvunga ukioq affaq. Taanna naammassinngitsooriarakku, angerlarlunga eqqissillunga suliaqaleriarama, qimmitaariarama, eqqarsalerpunga immaqa takornarialerinermut atuarsinnaallunga. Aamma ukioq affaq Arktisk Guidetut ilinniarsimavunga Qaqortumi. Taamaaleriarlugu ingerlatiinnarlugu Adventure Guidetut, aamma Qaqortumi Ilulissanilu atuarluta. Taama naammassivara taanna. Massakkut nammineq suliffeeqqamik aallartitsinikuuvunga, Qasigiannguit Turism Insider taamatut atilik. Taava taanna ukioq iluitsunngoriartussuulersoq ukioq affaq missaa qaangiuppoq pilersikkatsigu. Taanna taava ingerlatiutigalugu taava aamma periarfissaq takkuteriarmat efterskolemi ilinniartitsisutut, tassami silamiititsisartutut taavalu kulturilerinermut tunngasuni ilinniartitsisutut aallartippunga. Nuannarisorujussuara, GU-erlungali imaattumi atuarfinni vikaaritut sulisaarama. Taava sulerujoortarlunga taava uani ilinniakkakka tunuliaqutigeriarakku Adventure Guidetut, taava efterskolemi aneertitsisartutut piukkullunga qinnuteqarpunga taamatut. Taava aamma atorfinitinneqaruma nuannarivara. Tassa. Suliffeqarfeeqqanni suliarivagut takornarialerineq. Tassani ingerlapparput umiatsiaassineq aasakkut imaluunniit aamma allat qinigassaasinnaapput takornariap qinissua sorusunnerluni. Angallassinerit nunakkut immakkut, tassa ulloqarfimmiluunniit aamma. Taava ukiukkut qimussuussineq aallartisarparput. Aamma, ja, taanna ingerlaruttut. Massakkut Ngallartoq qimussernermut naanneriinnaat ingerlappagut. Tassami dagsturit, taakku qimussernerit naanneriinnaat ingerlatikkallassuugut. Sooruna taamatut aallartitserusussimasatit ima suleqateqaraluarputit illit taanna sooq ingerlakkusulersimaviuk? Ingerlakkusulersimavara una takornarialerineq, takulersimagakku periarfissaqarluartoq, Qasigiannguani pilersitsissagutta aamma amigaatigisimagatsigu. Taavalu umiatsiaassartut akuerisamik. Taakku aamma amigaatigisimagatsigu Qasigiannguani malugisinnaallugit taava. Taakkua taavalu nuannaralugu uanga soorlu aamma qimussertareersimagami mikininniilli taavalu angalaartarluta. Taama tassaniinnarpoq. Tassa tigulluarneqartorujuuvoq, Nuummi aasaq suligama Nuuk Water Taximi. Taava tikippunga maanga oktoberip immaqa aallartereersoq. Taava nillertereersoq maanga tikikkama taavalu umiatsiamik Nuummiinninni pissarsinikuulluta. Taanna umiatsiaq immamiittut suli ingerlatiiarsupparput. Qaammat tassanilu ingerlaat ullut tamangajaasa tassa suliassaartinneqarpugut, nillertereeraluartoq. Taanna tingilluarneqarnera assut nuannarivara. Ussassaarnertaa imatut ingerlapparput, uanga Facebook-sidialiornikuuvunga aamma nittartagaliornikuuvunga uani. Aamma imaattoq soorlu nammineq ornigullunga suliffeqarfinnut takornariartitsivinnut maani annikikkaluan, tuniniaasarpunga namminerlunga ornigullunga. Suleqateqalerpugut 2018 aallarnerfigalugu, Greenland Water Taxi suleqatigisussanngorparput. Taava tassani maani Qasigiannguit water taxi taassagukku aamma. Tassa aamma taanna tassami atorluarniarparput nalunnginneqarluarnera nunanit allaninngaanniit Greenland Water Taxi. Taavalu ajornannginnerulissalluni uatsinnut tuniniaanikkut ingerlaqqinnissamut. Takornariassat angalallunga aallaaruteqqaarakkit umiatsiamik Nuummiillunga. Nuannisangaarama imminut aperillugu aali taakku aningaasarsiutiga. Tassami nuannersuarluni nalunngisaq tassami ila oqaluttuaralugit. Taava inuit nuannisarnerat aamma imaattoq. Aamma nuannersiseqqittaaramik taava angalaarluni takornariassat oqaluttuullugit. Tassa aamma qimussiussigatta aamma nuannertaqaaq. Takornariassat aatsaat taamatut misiliisut. Tassa aallaqqaammut tuluttut imaattoq. Tassami tuluttut ilikkariartupullannartorujuuvoq takornariat suleqatigalugu taamatut oqaluullugu taava malunnartumik tuluttut pikkorissiartupallanneq pivoq aamma. Siornatigut ajunngikkaluarluni kisianni tukannermut. Taava aaqqikkiartuaarluni takornariassat oqaluullualerlugit. Ja, uanga iluatsitsinikuuvunga junimi, tassa aallartikkakku atserlugu kiiaa normutaartillugu kommunikkut. Taava eqqarsaatiginikuuara aallarteqqaarumaluunniit anngilaq, takornariassat illoqarfimmi pisuttuaatiinnartassallugit, uanga imaattoq malillugu tassami. Imatut ingerlaannaq ukiut siulleq umiatsiartaarnissarput eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara taava angaannguaq Edvard Magnussen sianeriasaarpoq Nuummiittunga. Tassami uanga qinerserujoortarama umiatsiaani qanoq ittortuana pitaarsinnaagaluaruma pitaarilara. Taava, ja. Taava Facebookikkut tuniniagaq takusimallugu sianerfigigaanga aperalugu qanoq ippa. Tassa aku ajunngilaq. Taava immaqa sapaatip akunneranngitsoorlugit qaangiuppoq. Umiatsiaq pinngoriasaarpoq. Nuummiittunga suli taava. Suli taava tassanngaanniit sukkatseriasaartutut ippoq. Ukiut qaammatit pingasut aallartinnerani taamatut qaqe tassami piareertuuseriasaarluni. Tassa eqqarsaatiga siulleq uaniinnikuuvoq taamatut ilinniagara atorlugu, akisuunik pitaartunngikkaluarluni uanga suliffeqanni turistit soorlu tallimat tikippata illoqarfiup iluani pisuttuaatissavakka imaluunniit nunamut. Tassa taakku siulliuttussatut imaattoq pivakka eqqarsaatinni. Taava, ja. Taamatut pisoqarasaarpoq. Taava soorlu qimussiussarlungalu aalisariartitsisarnissara naatsorsuutiginerullugu taamatut takornarissat. Namminneq takutissinnaasanik sumiluunniit siuteqanngikkaluarluni takornarissat angallanneqarsinnaagamik pisuttuatiinnarlugilluunniit aamma. Uku ilinniarnitit naattukullaat, sivikitsukullaat taava qanoq iluaqutigivigit? Assorujussuaq iluaqutigigakka, tamarmik pissarsiaqarnartorujussuupput, immikkuullarissuupput kisianni atassuserneqarsinnaasut, allagartarpassuit amerlasuut. Siullermik Arctic Guiderluta qasseriarmat misilitsinerpugut immaqa 15-it tungaanut eksameni ukiup affaani aamma taamatut aappaani. Taava ukiup ataatsip iluani taamatut amerlasoorpassuarnik eksameneqariasaarluni taavalu kursuseeqqat soorlu ikioqqaarnerit allatullu Amerikkarmiusullu aamma ikioqqaarnerit pillutigut assigiinngitsorpassuit pissarsiarivakka tassani atuarninni. Aamma iluaqutaasimaqaaq. Assersuuteqarsinnaavit suut soorlu allagartaqalerfiginerlugit? Ikioqqaarneq taama taasartagaat medicinkiste C. Amerikkarmiusut wilderness first responderi taanna aamma ingerlapparput. Aamma. Taava aamma radiot, SRC, LRC-lu. Tuulisissaq piviusutarpugut aamma. Angallassinnaalluta umiatsiamik. Soorlu taakani aamma angallassinnaalerpisi? Ja, aamma taakani angallassinnaalerpugut. Taava Adventure Guidemi suut tassani allagartaqarfigilerpigit assersuutitut? Assersuutitut, umiartornermiippugut tassani taakkulu ikioqqaarnerit nunap timaani Adventure Guide nunami silamiinnerugami taava isumagisinnaalerpugut soorlu ungasissumiilluta napisoqarpat qanoq iliorsinnaanerluta taakku Amerikkarmiunit ilinniartitsiffigineqarpugut. Taava aamma tassa amerlaqaat soorlu pisutsitsinerit nunami teknikki qanoq issappat, qanoruna nunami piareersarniartugut takornarissanut. Aamma iganeq nunaannarmik misilipparput aamma nunat pissarsisai atorluarlugit iganeq assigiinngitsorpassuit imarivai. Makkumi soorlu umimmanniartitsinerit allallu? Umimmanniartitsineq aamma pivara. Aatsaat taanna qanittumik kursuserpugut Kangerlussuarmi ulluni sisamani takissuseqarpoq. Taanna umimmanniartitsineq immikkoorpoq. Tassa taanna pissarsiarimara taanna. Tamaviattussarsiutigalugu piniariartortoq. Tamakkoqartarpa aamma tamaani? Tassa maani ingerlasoqarpoq. Nalunngisakka aamma ingerlapput maani. Taakku, ja, tikeraartoqartarput nalunngilara. Inussiarneq. Eqeersarpoq. Pissutsikku takutitinikkullu qamannga pisumik pigiliuppara. Nunaqavissutullu inuuniarlunga arsaarneqarsinnaaneq ajorpunga. Ataqatigiinnerput meeraanermi pisaa. Katassinnaanngisaq. Pissutsikku takutitinikkullu qamannga pisumik pigiliuppara. Nunaqavissutullu inuuniarlunga arsaarneqarsinnaaneq ajorpunga. Uanga aallartilerakku ima, sivikinaartutut isigisinnaavara taanna, aamma tigulluarneqarami taava, tassami. Ulapinnartoqarpoq taakkua, pappiliarsornerit initunerupput suliassartaaniit isumaga malillugu. Taakkua pappiliartai aaqqikkaanni tassa taakkortai. Kisianni aallartitilluni nuannersorujussuuvoq aamma misiginarluni, soorlu aamma, tunniussaqarusulluni inuiaqatigiinnut taamatut, suliffeeqqami aallartitilluni annikikkaluamilluunniit. Tassa ulloqartarpoq aamma uanga, suliassaqaramaluunniit makinnissara mersernarluni tassami. Ullormiit ullormut tassami ima ingammik aamma efterskolemi suleriarama aamma suliassaq qaleriaatileriasaartoq aamma misigivara. Tassa taamatut malugileraakka tassami. Eqqissifeqarnera tassa qimusserusuttarpunga. Tassa iluaqutigisarpara qimusseraangama nammineq suna tamaat qimalaarlugu. Kisianni soorunalimi suliassat imaaliornerpaat suliareqqaarlugit. Nuannersorpassuaqaaq naakkaluarluni. Naattooraagaluarpoq takornarialerinera. Kisianni nuannersorpassuit. Immaqa tassami. Nammineq angallammi namminerisami, nammineq ingerlatami aallaqqaarneq taanna nuannersuusimavoq. Tassa suleqatigiissinnaaneq annertusartillugu suli nuannernerartussaavoq. Aamma, soorlu Finlandimukassuunga uanga januaarip 19-ianni, Rai Connect, taavalu Greenland Business suleqatigiillutik inuusuttut namminersortunngorusuttut namminersortullu, saqqummiigamik pitserlutik taava uanga aamma saqqummiussigama Ilulissani. Taanna, ilaaffigigakku taava sivittulaartoq juullilersuugunarpoq sianerfigitillunga Finlandimut ilaasinnaanersunga. Taava imatut tiguara, ja, Taava aamma imaassinnaavoq suleqatissannik Finlandimi nassaarlunga ila. Imaassinnaavoq kammattaartortunga aamma uattut ingerlarusuttunut nunani allani. Ja, tassa periarfissaq ammajuaannarpoq. Tassami. Takornarissami nunarsuarmiuugami tamarmik. Massakkut Finlandi avannaaniippugut Kittilami. Kittilip eqqaani sisorartarfissuaq ataatsimoorfigaarput. Taava Kalaallit Nunaanninngaanniit tallimat inuusuttut, pingasut finalistit, taavalu marluk isumassarsiutigineq saqqummiiniartut. Ineqartitaavugut akulerussorluta. Nordirlandimiut taavalu Finlandimiut. Taava imaat aqagu naapiffissuatsinnukassuugut tamatta. Taava, ja, massakkut ullumi immitsinnut ilinniarpugut nereqatigiilluta taavalu unnussioraqatigilaarluta. Taava aqagu unammineq aallartissuugutsinnut. Suu. Tassa soorlumi matut ammakaatisilersuut, taamatut misigivit? Tassa, ja, taamatut misigivugut, nuannersorujussuuvoq. Inuit aamma ulluinnarni naapittarnerit aamma nuannersorujussuupput. Illoqarfimmiulluunniit aamma ornikkaangama siunnersuuteqalaarlutik arlaannilluunniit. Soorunalimi, ja, nuannerpoq tigulluaraat suliffeqarfik taanna. Ukiut qulit qaangiuppata qanoq issagatippiuk? Tassa neriuppunga nutaaliorsimassalluta arlaatigut aamma takorluugaqarama soorlu kursit arlat allat. Nutaat takornarissannut qammaasinnaasut taakku kursusernissaat pikkorissarfiginissaat neriuutigivakka soorlu. Ja. Ja, tassa Kalaallit Nunaarput tassa siuarsarniartigu tassa sunaagaluarpalluunniit suliffeqarfik aallartinniagaq, pikkoriffiit tassami. Nammineq aallartissinnaasorigaanni sapinngittut misigigaanni tassa sanninngarmik saassutiinnartariaqassaaq. Tassa neriuutiginerpaavara suliffeqarfik Qasigiannguanut ajunngitsumik sunniuteqarluarumaartoq Qasigiannguit takornariaqarneranut. Aammattaaq kommunip tamarmik takornariaqarneranut iluaqutaajumaartoq. Aamma, ja, tassami tamanut ajunngitsumik iluaqutaajumaartoq. Takornarissat angallatilerneraninngaanniit pilersaarusiulerneraniit tamaat tunniusimaffigisariaqarpoq. Angallatilerukku siulliullutik, siulliungaatsiarlutik naapiffissammeerissuutit. Taama assigiinngitsorpassuit qungujulluni tikilluaqulluarlugu pinissaq ilisaritilluarluni. Inuk tassami suliaminut tunniusimasasuusariaqassaaq tassa taamatut ingerlarusukkaanni. Ima tassami suliaq nuannararpasillugu aamma Takornarissap angalaneranut ajunngitsuunerussappat. Aamma tassami Kalaallit Nunaat taamaallugu nittarsartussaagatsigu avataanut. Iluamik kiinnertaratta takornarissami. Sinnattorusimavara nammineq suliffeeqqami ingerlatsinissara. Aamma suli aallartitsilluni suli aamma sinnattoq soorlu ikalisuusisut assigiinngitsoq nuannersorujussuarmik takorluugaqarneq naassaanngilaq ulluinnarni eqqarsaatigisuaneerlugit sunamita aamma imaaligaanni sunamita tassami. Nuannersorpassuit takorluukka taama. Inuusuttoqatikka kaammattussaassasut tassami. Upperigaanni, imminnut tatigigaanni tassa.